Hola a todos, aquí les comparto un spoiler del capítulo especial de planificador de bodas, algún día nos casaremos basados en el libro. La gente debe de tener sueños, y yo quiero soñar que me casaré contigo. Nanuea se giró para mirar al conductor quien a su vez hizo lo mismo con una mirada que quería expresar que estaba diciendo la verdad. Nanuea solo pudo inclinar la cabeza y luego tomar una respiración profunda. Pero soñar eso sería muy caótico. ¿Qué pasa con mi familia? ¿Con tu familia? ¿Los amigos? ¿Las personas de la empresa? Sería muy gracioso que el novio que solía tener una novia hermosa fuera de la mano de un chico. Sería toda una noticia. Antes de que Nanuea tuviera un colapso nervioso debido a los pensamientos del hombre que había organizado muchas bodas, Sylon se acercó y tomó su mano para apretarla de manera suave. Nuea, no pienses demasiado. Solo déjate llevar. Entonces dime, ¿qué tipo de decoración te gustaría en este sueño? Cuando Cylon dijo eso, mostró una leve sonrisa. Era como si él también hubiera tenido ese sueño en secreto. Para mí solo una pequeña boda, con mis padres y los tuyos bendiciéndonos. Eso es todo lo que pido. Tal vez organizar una reunión en un restaurante para avisarles a nuestros amigos que estamos casados. Solo quiero que sean personas que realmente vengan con la intención de felicitarnos de manera honesta y no por las apariencias frente a la sociedad. Luego sacudió un poco la cabeza pero aún no es posible. ¿Podemos hacerlo algún día? Mm, pero la persona a su lado todavía mostró una amplia sonrisa. Cuando lo miró a los ojos, no supo que estaba hablando en serio. Cuando el tráfico los hizo quedar separados en el semáforo en rojo, el joven se volvió, le tomó la mano y se inclinó para preguntarle en un tono serio. ¿Algún día nos casaremos? Lom, el oyente, solo podía hacer un sonido en su garganta mirando a la persona que lo veía fijamente, sin pestañear como si fuera una propuesta real de matrimonio haciendo que Noea no supiera si debía alegrarse. ¿Con qué proponiéndome matrimonio en medio del tráfico, eh? Date la vuelta y conduce. El semáforo está en verde. Nanuea golpeó con fuerza el hombro de la otra persona, hasta que Silon mostró una cara de molestia, pero accedió a mirar hacia adelante en el camino. Nanuea tuvo que bromear al respecto. Ya sabes lo desastrosas que son las bodas, porque aún así quieres hacerla, porque te amo. Con esa sola oración, Nanuea no tuvo nada que discutir. Solo pudo asomarse por la ventana. Ese gesto hizo que el antiguo exnovio preguntara en voz baja: Noea, es tan caótico que no quieres hacerlo. Eh, bueno, no lo es. Es realmente caótico, pero incluso en el caos, mucha gente quiere organizarlas. Incluso yo, algún día. Na murmuró en voz baja. El año anterior ni siquiera se había atrevido a pensar en su propia boda. En ese momento estaba seguro de que un hombre gay como él estaría solo por el resto de su vida, pero desde hace un tiempo lo había estado pensando y mucho. Ahora tenía alguien con quien quería celebrar una boda. Bueno, algún día, Nueva, no dijo Cylon con voz suave mientras se entrelazaba su mano con la del joven organizador de bodas. Las bodas pueden ser caóticas. Puede haber muchas personas involucradas. Pero te prometo que nuestro amor solo seremos nosotros. No dejaré que nadie te haga sufrir, dijo Cylon y Noah solo pudo sonreír porque en verdad creía que ese hombre podía cumplir con su palabra. Creía que de verdad Cylon podía hacer cualquier cosa que quisiera. Está bien. Las cejas oscuras se elevaron en lugar de preguntar hasta que Cylon tuvo que hablar con voz firme. Te amo. No importa lo difícil que sea, estoy listo para caminar contigo. Gracias, Nuea. Gracias por amarme. Una mano fuerte apretó la de Nuea en respuesta. Cuando el auto de lujo regresó al condominio, tenía la intención de esperar la llamada de la chica, que estaba en Canadá, para felicitarla por su boda. El camino que habían elegido lo recorrían juntos. Aunque en ese momento el camino no los conducía a una boda, habían aprendido que la boda no importaría en absoluto si los dos corazones no estaban unidos firmemente. Entonces, cuando el día llegara, Sailon volvería a preguntar: Cásate conmigo. Y ese día, Nanuea respondería: Con mucho gusto. Hasta que ese día llegara, aunque no se había hecho una gran boda, o anunciado a nadie su relación, los corazones de ambos serían entrelazados. No importa cuántos obstáculos tuvieron, ellos se apoyarían uno al otro para poder salir adelante, porque el amor verdadero se trata de dos personas y por supuesto de dos corazones. Fin de esta historia.